So enda nama agi hari Valentine akan datang. Oho. Nyadi ku ka ngucapkan tahniah ngagai kita ke bisi pangan meh hari Valentine tu. Kami ke single tu sigi kasih lah kami single single meh nya nadai nadai pangan. Aku udah 23 taun enda kala nyambut Valentine. Tapi enda ngawa laban Valentine kena Valentine yang penting nyambut hari aja. Jadi ngagai kita ke bisi relationship ke pikir ka kahwin enggau tunang kita maya hari Valentine tau diuji entang ati-ati lah. Nyadi hari tu aku akan meda video orang ke bepangan dah nya kena reject. Dah kena reject nya maya proposal. Orang putih selalu ngadu benda tu lah. Kitai Iban enda lah ngadu tai nya. Kitai paling-paling pun tanya ngapai indai aku ka ke nuan, nuan ka ke aku. Alu nyadi. Simple aja. Aku ka meda dulu. Aku enda kala meda. Okay. Alu kita meda. Okay. Oh, meri semangat. Aku pun meri semangat ke iya. Okay. Good luck bro. Good luck bro. Baby, you mean Baby. everything to me. These past 4 years have been the greatest years of my life. I've been Oh, waiting for this okay. moment, and I'm finally here and happy. Wajib ka ngena baju James Bond. Tika nama nya proposal ke indu. And I'm Okay. happy, and I'm ready to make Oh. you mine. Wait, oh, so sweet. Nah, ti indu tu lebih daripada 2 saat, nanti lebih daripada 2 saat, arti ya nasib buruk akan berlaku. Ah, nah, nah, nah. Suasana makin tegang. Let's go. Apu, amat jai sida tu ketawa ke ya. Hai, sakup sida tu ketawa ke ya. Indu proposal laki, kira ke nya dini kita ke budak indu ke ka proposal ke lelaki. Aku ngarap ke indu ka namanya mantai cincin kahwin dengan aku please. Nadai. Nadai kala. Sekali setahun je benda tu. Hebat. Akai laki tu. Alu Belanda gay. Cop laki tu gay. Saya cop bukai. Gay detected. I want to share this moment with all of you. Susan, Oh, sweet. I love you. I want you to I be love mine you. forever. Nah, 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 nah. Mesti-mesti belutut dah nya orang pun start tepuk jari. Ih, ih, kurang. Ih. Nah, nah. We talk about this. We talk about this. She's a comedian. Malu mai akai. I feel you, bro. I feel you, bro. I feel you. Babe, seriously, you're embarrassing me. Will you marry me? You embarrass me. Stop. Oh. Megai, megai dada. Oh, megai dada. Okay. Well, she has to say yes I- there. I'm- she may say no. I'm as soon as sorry. she I'm sorry. Oh. I kasi mai. She's saying I can't do it right now. Said I, I really do like you a lot, but let's just be friends. Wow, look at this. Wow. Nah, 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 nah. Well, Oh. how do you like that? Te bakal kita induk tu ngai ke laki nya tadi entai angka bepangan nama lah gunanya. Ti kita ngai ke laki nya madah aja ngai. Ti kita cuma kau kaban aja madah aja kaban. Simple. Ibu kemudian hati kami ini kita. Oh, okey, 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 okey. Sulit mainnya depan eBay gini, kai malu mai ku medak lagi, kai malu mai. Nak tak sanggup pun, nak sanggup pun. Catherine, will you make me the happiest man on earth and be my wife? Sorry, you can't do this like this. Just say yes, say yes, and we'll, we'll just, Apa? Apa? It hasn't gone that well. Indo muda laki. Indo. Oh my god, oh my god, kai kindonya pajak ge apa sweet mai kai. Oi, jarang benda tu berlaku alam sekali setahun je benda bakal tu berlaku. Oh, okey lah, okey lah. Aku mana? Eh, Indo bajak bakanya. Asal aku kaya Indo nya sam. Nah. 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 Akai. Laki nya sepatutnya akai anang lah baka nya aduh kasih mai indu nya dah adai utai ke deka serius tiba kena reject akai akai oh bukut nya bukut ko iya bukut ko iya hei pedih ati amat belik laki nya huh kan. Haa enda kantoi dah ti ka meminang ngena baju baka nya ko aku kantoi mai. Nan mega enda kantoi. Ba maya maya konsert agi nya akai ah oh my god oh my god maya konsert ukai lalang mayuh mensia maya konsert mayuh mai orang maya konsert pun kena reject aku aku ti aku ti aku time nya ish ukai lalang agi ku. Malu. Siku tu agi ba Ellen Show. Bayangkan Ellen Show tu merupakan show ke paling mahal ba orang putih din lah. Oh. Oh. Ah. Oh my god. I can't. I can't. I can't. I can't. I can't. Oh. Stress ku meda iya, stress ku meda kai. So anyway nya mih ah tadi proposal orang ke kena reject. Nyadi suggestion aku ngagai kita ke buka bepangan ka kawin maya valentine tu. Ti kita irau ke pangan kita nya reject kita maya kita ka mai iya kawin ku jaku nya. Paling manah kita temu enggau apai indai dulu laban ti kita betemu enggau apai indai ah engka-engka chance untuk kita bulih dia besai nya kini daripada enda. Satu ja. Jadi manah kita betemu enggau apai indai dulu dah nya baru kita cuba buka cincin. Baka nya kaya. Aku enda nemu. So anyway nya meh nya aja ari aku Cik Abat. So anang ninga untuk subscribe channel aku dah nya tekan notification bell nya enggau follow Instagram aku Ucit Tekek 408. Jadi ti kita bisi soalan deh ulih tanya aku ba Instagram aku. Jadi pia meh betemu baru meh kita ba video akan datang. Ko kemaya meh nya.